Proper training pou bann carers, e topik ki nou pou aborde ozordi dan topik konversasion. Bienveni dan topik. E zisteman, mo de invite ki'nn zwenn mwa pou donn enn tipe plis detay, linformasion, lobzektif sa bann training ki pe gagn fer partou dan bann rezion. E zisteman, ozordi, sa ki'nn zwenn mwa, se sef exekitif, biensir, Seychelles Home Care Agency, Misie Daniel Calais. Bonzour. Bonzour, Carol. Kouma sa va? Bien, mersi. Welcome back. Thank you. Ou bien? Bien dormi, bien leve? Ah wi, wi. Napa lapli kot ou, non? Enn tipe, pa tro. Enn tipe, pa tro. Selman kapav leve pou arive. Wi, wi. E CEO, ozordi, li amenn enn nouvo figir, enn nouvo dan Bonzour Sesel, ozordi bomatin, ki nou pou les li fer sa lintrodiksion, nou pou prezant ou, ozordi, mo pou zis dir so non, apre li a fer larestan. Ozordi, se Juliana Augustin ki zwenn mwa. Bonzour, madam. Bonzour, Carol. Kouma ou ete? Mo bien, mersi, ou mem? Bien dormi, bien leve? Wi, bien dormi, bien leve. Ah, kiksoz inn pas bien pandan wikenn, sa bien mem, ek enn bon lantouziasm, bien dormi, bien leve. Wi. Anfet, mwa, parey ou'nn dir, Juliana Augustin, mo Principal Officer pou Wellbeing, Training, Prevansion ek Devlopman dan Seychelles Home Care Agency. Enn plezir pou mwa avek ou la bomatin, pou sa ti antretien. Mwa, be wi, mwa osi mo kontan touzour letan nou zwenn bann nouvo figir, akoz apre letan nou zwenn zot la, zot le tourne detanzantan. CEO osi ti fer sa, apre li dir, li tourne vre, li tourne finalman. E zot la ozordi bomatin pou nou koz prinsipalman lor bann training ki'nn deza koumanse, biensir, pou bann carers, inn fini koumanse. Ki manier sa bann li ete ki'nn fini koumanse, CEO? Ok. So, bonzour tou dimoun ki pe swiv program. Ozordi, nou sa kontan ki nou nasion, nou pei, pep Seselwa, i realize pou dir, depi ki lazans inn vinn an plas, nou pe vinn ek sertin linformasion akoz nou toulezour dan kominote, nou pe vinn ek linformasion inportan e mo sa kontan ki vreman nou donn nou latansion, nou pa zis swiv enn ti program, dir ti bon, ti mal, whatever, but nou pran konsians ki lasante nou nasion, li enn lobzektif stratezik pou pei. E nou, dan lazans Home Care, nou pe target lasante nou bann dimoun aze. So, elderly healthcare. Ki enn top priority. Ki enn top priority. E lindikasion pe montre pou dir, si nou kontign dan sa trend ki pe devlope, nou pou toultan ena problem, nou pou toultan bizin pe depanse kouma enn pei, nou pou bizin toultan pe rod larzan dan bidze. E mo krwar li inportan ki nou veye, nou fer atansion ki nou manze, depi nou ankor zenn, nou okip nou lekor, nou fer lexersis. Mo krwar dan pei, prezidan e gouvernman antie, Minister Lasante, tou bann zofisie lasante pe met lanfaz lor la. But nou bizin pran li serye akoz li ena son reperkision. Se apre ki, ler ou ena enn lifestyle ki pa korek, apre sa i vinn enn burden pou tou dimoun, pou lafami, wi, pou lafami, pou kominote, pou pei. So, nou kapav evite, nou kapav fer prevansion, nou kapav pli disipline. E se sa ki nou pe vinn avek kouma enn mesaz ozordi. Akoz nou war tro boukou dimoun dan sa bann vie zour, kot zot dan bann sitiasion terib. Ok? E prezan nou, kouma enn lazans, nou pe deal ek 10% popilasion Sesel. 10% popilasion Sesel. Se pa si plis an term kantite. E nou realize kouma enn lazans, nou kapav fer enn diferans. Nou kapav aport enn kontribision. E sa, se par ogmant kapasite nou bann caregivers, home caregivers, pou zot kapav donn sa swin nou bann dimoun kot lakour. Ok, nou pe koz 3400, 3500 caregivers. Enn gro volim sa. Les 500 dan lekol, hein. So, li enn gro volim bann servis. E nou realize kouma enn stratezi kot dan lazans, si nou vreman port latansion lor la, si nou vreman pran sa serye, nou kapav amenn enn diferans dan lavi nou bann benefisier servis swin a domisil. Lontan, home care section ti zis donn home carers. Me lazans, nou pli sistematik dan lesans kot nou le amenn sa ladministrasion, sa swin, zisteman, Madam Augustin i Principal Monitoring Officer pou Wellbeing, ki vedir nou konserne osi, ou pa zis pe donn enn swin, me nou anvi war lefikasite, nou anvi war diferans dan lavi nou bann benefisier. So, nou'nn koumanse deza dan plizier distrik, e se enn tipe enn konsiantizasion ki nou anvi fer se matin, pou kontigne demann bann carer pou zot vini, me osi pou lapopilasion konpran, be, ki training pe gagn fer e dan ki fason zot kapav asiste. Zot inn fini koumanse, lakantite, sa gro volim, zot inn koumanse bann distrik. Attendance, so, zot attendance ki manier ete? Wi, Carol, nou inpe satisfe. Anefe, nou'nn al dan kat distrik pou lemoman, nou'nn al Beau Vallon, Bel Ombre, Glacis avek Anse Etoile. Turnout i apepre 55% bann caregivers ki nou ena dan sa bann distrik. Alor, se pou sa rezon ki nou pe ankor ankouraz bann caregivers ki pa pe pran sa lapel pou vinn sa bann training, pou zot vini, akoz petet nou dir bann ki'nn vini, vinn anbasader pou lazans, pou dir zot bann kamarad an relasion avek sa training. Me selman, feedback ki nou pe gagne avek bann caregivers, zot vreman apresie, akoz i ena ki petet, i ena serten zefor ki'nn gagn fer dan lepase, biensir, ler sa seksion home care ti anba ASP pou donn enn tipe training. Me selman sa depth ki nou pe al ladan, e pe anplifie sa skills ki nou bann caregivers deza ena. So, zot vreman apresie, e zot pe demande, zot pe demann plis ankor. Plis ankor. Wi, boukou plis ankor. Zot pe demann plis topic, zot pe demann plis souvan. So, pou nou, finalman, kiksoz ki fruitful. Konbien zour sa training? Anefe, nou pa fer li boukou zour, nou fer li enn zour pou sa topic. Me selman, akoz nou realize ki bann caregivers, i bizin, i difisil pou gagn dimoun pou ranplas zot. Ler zot kit sa benefisier pou zot vini, pou vinn asize, pou fer sa training. Me se pou sa rezon ki nou target li lor baz erdtan. Me selman, i ena zefor pou training pli larz ki sa, akoz ansam avek NIHSS, nou'nn partner up, i enn konversasion ki'nn fini gagn fer, ki pe gagn devlope enn certificate in domiciliary care. So sa, biensir, i pou bann dimoun ki kapav antre lor enn program sertifika, e biensir, son dirasion pou pli long, me sa ki nou pe fer la, i an term bann CPDs. E nou pe gete, i les konpran pou dir i enn kiksoz ki pa obligatwar, me selman pou bann ki'nn vini, zot inn war zot benefis. What about pou bann ki pa'nn vini? Ki rezon, petet, kwa ki zot pe konstate ki fer zot pa'nn kapav vini? Anefe, nou mesaz ki nou pe dir zot, si zot enn caregiver ki anrezistre avek lazans, zot bizin vini sa training. Akoz i konsern zot lavenir avek lazans. Nou'nn striktire, lazans inn striktire, nou agency, nou ena enn lalwa, e anba nou lalwa, nou bizin fer sir ki bann caregivers i gagn sa skills neseser pou pran swin avek zot bann benefisier. So, nou pe dir zot, vini. Me i ena dimoun ki, i ena bann caregivers, parey nou dir, nou rekonet ki zot dir, be, ou kone, napa dimoun pou kit sa benefisier avek. Lamem ler kot nou pe ankouraz manm fami pou step in, koumsi donn sa ti koudme pou ki sa caregiver i kapav vini benefisie. Wi, akoz limem li, sa fami pou vwar diferans dan sa servis ki pe gagne. Ou kone, Carol, i vreman interesan bann lexperyans ki nou gagne ler nou pe donn training. E ler bann caregivers i gagn sa realizasion, koumsi pou dir, ah, be, mo ti pe mal fer, savedir pa koumsa ki mo ti pe, koumsi gagn sa voice out, vwala, vwala. E pou nou lazans, nou satisfe ler nou vwar sa bann rezilta koumsa. Nou kone pou dir, be, i pe al translate sa konesans dan lavi sa benefisier. E pou nou, sa i vedir enn achievement dan limem. Yes. Vwala enn tipe bann training ki'nn deza koumanse, zot inn deza fini fer kat distrik, ki Madam Augustin pe dir la bomatin pou bann prosin distrik, ou ki pe ekout nou la bomatin, si ou enn caregiver ki pankor ariv dan ou distrik, alor si neseser pou make the most of it, pou kapav attend sa training letan i anonse ki dan ou distrik pe gagn fer, biensir, e ou ava aprann nouvo kiksoz. Si ena kiksoz pou voice out, ou kapav voice out, nou pe koz training pou bann caregivers. Why is it important? Training inportan akoz nou bann dimoun, ler zot vinn carer, zot napa sa formasion. Yes. Petet enn manm fami, petet enn dimoun ki war pou dir son vwazin bizin swin. So, nou, nou pa kapav zis provide carers, met kot sa dimoun, zis i pas enn ti balie, i pa ni pe get latizann, medication, i pa ni pe get swin ki bizin, konpran? So, training inportan. E ler sa bann training pe gagn fer, mwa mem, mwa personelman, monn pran, monn gagn tous enn kantite, wi. Dan lesans kot ou realize pou dir enn senp ti mouvman, i soulaz enn dimoun. Par exanp, nou pe fer enn training lor bann ki bedridden. Sa laspe bed sore. Ki manier ou donn swin ladan? E interesan pou swiv sa, akoz vreman i soulaz sa dimoun, bann pozision. Ki manier ou lev enn dimoun ki lour, me ki bann teknik ki ou bizin ena pou bouz li dan enn pozision pou donn li swin. So, tousala i inportan, i inportan aprann. E bann fasilitater, se bann dimoun ki dan lasante enn kantite letan, e ki la prezan zot pe pass on sa konesans, sa lexpertiz, pou ki vreman nou kapav ekip nou bann caregivers. E pou bann ki pa gagn sans vini dan zot distrik, pou ena bann lezot sesion santral, par exanp ICCS, nou pou demann zot, be, pran loportinite, organiz zot, e gete kot zot kapav konekte. Fer nou kone, e nou pou welcome zot pou zot vini, akoz nou krwar sa bann sesion i inportan. E pou zot prop benefis osi. Wi, definitivman. Letan ou'nn koz pozision, nou reste lor bedridden and bed sores, pozision, i ena enn bon pe caregivers ki pa ti kone sa. Parey ou dir, vini, pas enn balie isi laba, zis pran dimoun, depoz li la, bengn li, pas enn sifon, be i ena son specific training on how you do it. E souvandfwa, mo pa kone si inn ariv devan zot, souvandfwa dan lepase, inn ena boukou konplint lor sa nivo la. Wi. And ou ti reponn sa? E nou, zot pe gagn sa bann skills osi pou, ki manier pou aranz lili sa dimoun ki bedridden, ou vwar si sa dimoun li bizin gagn transfer sorti lor lili pou al dan wheelchair, oubien dan wheelchair pou lor lili. E i vreman, vreman inportan ler nou pe dir swin avek sa benefisier pou vreman, koumsi, ou vwar, nou dir caregiver, koumsi. Deza, i fer ou konpran. Sa non i dir pou limem. Exakteman. So, vwala, sa bann skills ki nou pe donn zot, i pe ed zot aport swin avek sa caregiver. E nou pa oubliye osi ki boukou nou bann caregivers i suffer from burnout. Zot dir zot fatige, zot pa gagn relief, zot pa kapav pran konze, e kantite. So, sa training, i donn enn relief pou zot, i permet zot sorti, vinn koz zot bann lexperyans ki zot pe pas ladan, dan sa swin ki zot pe done, biensir. Me anmemtan, nou ed zot osi donn zot bann skills ki manier pou deal avek zot burnout. Vwala. Mo va donn enn lot laspe, hein, pou kontribie sa ki Madam Augustin fek dir. Petet la ou pe travay, ou pe donn sa servis, sa dimoun pa ankor bedridden. Ou ava demann ou, ou ava dir ou lekor, be mwa pa inportan pou mwa. But lindikasion pe montre ki to ou tar, i kapav devlop enn sitiasion kot sa dimoun ki ou pe donn swin, i vinn bedridden, pli ale ek son laz. E se la kot konesans ki ou'nn akerir, i kapav ed ou pli tar, akoz you never know ki kapav devlope e kote ou kapav donn sa servis. Petet enn manm ou fami, petet ankor, li ankor ase zenn, li ariv enn sitiasion kot li war li bedridden. But now, again, enn alarm ki nou le tire. I ena enn refleksion ki pe gagn fer avek Departman Lafami, avek nou minis, Minis Zialor, avek bann zofisie. Nou ena nou bann home for the elderly. Li pa tonm anba lazans Home Care, li kot Departman Lafami. But ki nou realize, boukou nou bann dimoun ki dan home, ki ti sipoze kapav ed zot lekor, zot ariv enn staz kot zot nepli kapav. Zot nepli kapav. Prezan, i ena enn refleksion ki pe gagn fer, i ena enn kolaborasion ki nou le vinn ansam pou gete si nou kapav turn enn sa bann home kouma enn nursing home, e petet vinn avek bann lide inovatif, gagn bann caregivers pou vinn dan sa bann home. E se la kot sa bann training i inportan. I antre la. Akoz la pou fer fas avek plizier kalite sitiasion. Pa zis training, ou bann caregivers osi, i ogmante, sif i ogmante la. Exactly. So, you never know ki kapav devlope, you never know ki kapav arive, e ler ou ena konesans, ou ena lexpertiz, li toultan pou ed ou pli tar dan lavi. So, nou fer sa lapel avek zot pou pran li serye. lapel, seki ou vinn training dan ou distrik letan i vini. Nou reste lor sa size, ena bann dimoun ki pe text nou, nou bann daily viewers ki dir bonzour, bonzour a tous, bonzour osi. I dir sa bann training ti pe fer oparavan, me apre zot inn arete. Sa ti ede, sirtou koumela i ena sa fame Alzheimer's ki carer pa pe konpran zot paran or enn manm zot fami. Mwa, mo krwar i merit obligatwar pou carer. Petet ma vinn kot CEO, apre ma gagn ou lopinion, CEO. I merit obligatwar, i dir. Sa bann training i obligatwar. I mandatory akoz nou krwar pou dir nou bann carers bizin gagn ekipe pou sa. Nou'nn koumanse training pou bann dimoun ki gagn dementia avek lasosiasion Alzheimer. Nou'nn fer, but i pou kontigne, e petet nou ava tous sa pli tar, akoz sa training pou kontigne all way through. So, pou ena bann lezot linstans kot dimoun pou gagn informe, tel training, lor tel size, lor tel topik, so zot pou kapav konekte pou zot vini, pou zot gagn training. I pou ena sa kominikasion, savedir avek lazans, Miss Augustin? Wi, parey CEO inn dir, nou'nn deza fer enn round of training lor dementia ek Alzheimer. So, vwala, nou pou repet ankor sa training. E pou bann dimoun, nou mem gagn bann manm fami ki pa caregivers, ki'nn exprim lintere pou vini ler nou, nou pe ofer nou bann training. So, vwala, i montre demann ki ena, e i pou ena, nou pou kominik avek piblik, biensir, nou bann caregivers. Bann lot kestion ki pe rantre, i dir bonzour a tous, bonzour osi. I dir, nou pe regarde si i pa posib pou donn training sa bann administrater ek carer ki dan elderly home. Ok, ki pou reponn sa enn? Ya, mannyer servis i ete, se training bann dimoun ki donn swin, i bizin pran pli gran lanpler. Me i ena zefor. Mo kone pou dir bann Home of the Elderly, zot ena bann training ki zot pe fer. Zot an kolaborasion avek nou. Lane pase, zot inn fer de. Me si nou kapav profit dan sa bann ki nou pe organize an se moman, konekte ansam, ena sa sinerzi, si ou le, pou vinn ansam, mo krwar i pou fer enn diferans. Sa kestion, enn bon kestion. Larepons pou kestion. Enn lot kestion ankor, mo mazinn enn caregiver, oubien enn carer ki pe text nou la, i dir, ki kalite sesion exakteman petet? Apre, dir nou bonzour, met so bonzour anba. Ok. Parey nou'nn dir pli boner, nou target dementia, Alzheimer. Nou'nn osi fer pou bann dimoun ki bedridden dan lakour. Nou pe target ki mannyer pou manage bann kronik, bann maladi kronik. Par exanp, ena bann dimoun ki gagn diabet, tansion, et cetera dan lakour, ki bann caregivers bizin travay avek, petet ena sa laspe manze, kalite manze ki zot bizin prepare, ena sa laspe manage latizann, sa bann benefisier, sa osi nou pou donn zot sa bann skills ki zot bizin. E enn kiksoz osi ki nou'nn realize ki vreman inportan, hygiene. Lizienn, yes. Lizienn, vwala, lizienn. E ki mannyer pou kontrol bann linfeksion dan lakour mem. Par exanp, mo krwar COVID inn donn nou tou enn leson, vwala. We've learned it the hard way. Wi, exakteman. So, sa i bann topik ki nou pe mazine, si inn koz enn tigit lor la pli boner, bann dimoun ki gagn bedridden oubien ki, sorry, ki ena bedsore. Bedsore. Vwala. Ki mannyer pou manage, kekfwa ekipe avan ki ners i kapav vini, pou vinn pans zot kot lakour. So, i vreman enn program ki vreman ris, nou kapav dir. Bien plin osi. Vwala. So, i bann skills de baz ki nou pou donn zot. Vwala, mo pa kone si inn fini pas dan distrik ou pa'nn gagn sans ale. Si pankor ariv dan distrik, tanmie. Vwala enn tipe ki pe arive dan sa bann training kot pe pase dan distrik. Ena lot dimoun ki dir bonzour, dir bon kouraz to Mister Calais and Miss Augustin, doing a good job. Bann konpliman osi ki pe rantre lor sa bann kote training. Mo pran ankor bann kestion ki dir, ki bann pwin ameliorasion bann caregivers inn partaz avek agency pandan sa training? Mo mazine pou bann ki pankor attend training, pe sey imazine. Ok, pou nou lazans, inportan nou interakte avek tou dimoun, avek popilasion, se pou sa rezon ki nou la se matin. Nou ouver avek tou bann linstans dan pei pou nou kapav travay, amenn sa servis pli o nivo ki kapav. E bann pwin ki'nn sorti dan bann meeting, petet i pa zis lor training, ena bann pwin lor prosedir, me la ozordi nou pa pou koz lor prosedir. Mo ena bann lezot zofisie ki pe vinn koz lor nouvo prosedir ki lazans pe met an plas pou aplikasion, pou carers pli tar. So, nou pa pou rant ladan la pou lemoman. But li inportan ki nou interakte ek nou bann caregivers e nou pe profit dan sa bann rankont pou nou ramas linformasion. Akoz lazans osi, nou pe prepar nou plan stratezik an se moman. Petet by lafin Zin nou pou fini. E nou pa le enn plan stratezik ki zis de trwa dimoun inn asize laba dan lazans inn fer, apre vinn inpoz lor larestan popilasion. Me li ena enn konsiltasion, li ena boukou bon lide ki pe sorti dan sa bann rankont. Akoz depi lane pase, nou koumans fer nou bann meeting pou konekte bann carers avek lazans. So, li ena kantite bon pwin, bann bon sizesion ki pe sorti, bann konsern ki inportan. So, nou pe pran tousala ansam, nou pe travay lor la, ki alafin dizour, bann kontribision ki zot inn amene, li ava reflekte dan nou fason travay ki nou pou devlope pli tar dan lazans Home Care. Bann larepons pou zot kestion. Enn kestion sorti Praslin, ozordi bomatin, all the way from Praslin. Li dir, "Bonzour Carole ek sa de dimoun." Bonzour osi. Li dir, "Mo mama ti deza gagn son travay lontan akoz li travay avek mwa. Li pa ti vinn sa training akoz inn deza fer. Eski li pou bizin revinn ankor sa training?" Wi, li pou bizin revini ler nou pou fer Praslin, akoz parey nou dir, wi, nou rekonet dan lepase inn ena enn zefor pou donn training, me nou pe anplifie lor sa ki'nn deza gagn fer, nou pe ameliore, ena kiksoz anplis ki zot pou gagne, ki zot pa ti gagne dan sa previous training. Nou kone boukou ti fer lor bann swin CPR. Me la, nou pe anplifie, ena boukou plis ki sa. So, nou pe dir nou bann caregivers, mem si ou ti deza gagn enpe training dan lepase, pou vini anba sa nouvo lazans la, anba SHCA, vini pou gagn bann nouvo konteni, e kiksoz i ameliore, laspe caregiving, i kontign evolie li. So, vini, ou a gagn sa bann konesans. Vwala, larepons pou kestion. Mary, sa must ki mami vini, ki i aprofondi ankor enn tipe plis, ena kiksoz ki pou done ankor dan so valiz, tousala, i kone, si kiksoz i arive, i kone ki manier i pou atak sa, oubien i deal avek sa, si yo lev lame. Ya, mo ti ava kontan met lanfaz lor enn kiksoz ki inportan, sa bann attendance, zot bann partisipasion, i pou gagn rekorde. Vedir nou pou ena enn pool of caregivers, dimoun dan Sesel, ki'nn gagn training dan sertin spesifik pou elderly care, ki petet demin sa i kapav benefisie ou dan enn lot landrwa. Ou konpran? Dan enn lot sirkonstans. Li ena enn sertifika ki nou pou done, ok? E an term performans, mo krwar i pou bon ler zot partisipe, akoz tousala pe gagn input dan nou sistem. Ki demin, enn dimoun pe rod enn carer, petet sa dimoun ki ou'nn travay avek inn pass away, nou kapav dir, be ler dan nou sistem, nou ena tel dimoun ki la prezan, li ena tel konpetans, e li, li pou pli aproprie pou sa dimoun ki pe fer aplikasion. So, this is how tou sa ki nou pe fer la, li inportan, akoz nou osi dokimant tou sa ki nou pe fer pou nou kapav improve dan nou servis ki nou pe done. Yeah. Bonn kestion. Carole, bonzour. Demann Misie Kale, vinn direkteman lor ou. Demann Misie Kale akoz ki enn carer, li travay avek de dimoun, enn li vie, enn li dezabilite. Sa dimoun, li gagn zis 450 roupi lor so lapey pou sa deziem dimoun. Akoz sa? Inn existe bann diferan polisi dan lepase, me parey mo'nn dir taler, nou pe revwar tou sa bann polisi konsernan bann entitlement ki carer bizin gagne. So, definitivman, nou pe revwar tou sa bann polisi, nou bizin fer li armoniz avek nou Act ki nou ena, e nou bizin fer li armoniz avek portfey ki nou gagne avek Minister Finans. Finans. So, si ena enn fason kot nou kapav increase pou bann ki pe okip de, e ki nou, nou krwar i zis, ou pe done, ou pe kontribie, so nou pou fer li, but la pou lemoman nou ankor dan staz pou nou met tousala ansam, pou nou gete, be konbien carers i ena ki koumsa, ki kalite travay ki zot pe fer, ki kantite done ki zot pe done dan kot lakour, and then nou ava ramas sa bann linformasion e nou ava vinn avek enn bon package pou zot. Yes. Vwala pou larepons pou ou kestion. Lot dimoun, li dir, donn sa bann carer training dan lafason ki zot koze ek parol ki zot dir sa bann elderly. I sad. Miss Augustin, lev lame. Wi. Tom lor ou sa enn. Wi, Carol. Nou rekonet. I form parti sa training sa bout la? Wi, wi, pli boner mo bliye mansione ki sa osi tou, i pou form parti, ler nou pe dir self-care pou bann caregivers, nou pou osi donn zot skills kominikasion. Kominikasion. E nou realize ki boukou fwa sa i akoz burnout, ki ena bann carers i azir koumsa. So, tousala i pou form parti training, communication skills, ki manier nou pou ed zot manage zot stress. Ler resipian, bann benefisier koumsi enn tipe azite, enn tipe enerve, me zot osi, zot azir parey ki i pa normal, ou'nn swazir pou vini. Pa fer bien. Vwala. Mo ava donn enn lot laspe sa kestion, hein. Ou kone parfwa, vre, nou bann home caregivers, zot napa sa Pasians. Sa skill kominike. Me ou kone kwa? Zot pa an tor zot, hein? Zot pa an tor zot. E boukou piblik pa kone sa. Dan sa lakour ki zot pe donn swin, sa dimoun i dan komansman dementia. Sa dimoun i dan staz, i pe deteryore dan so lasante mantal. Prezan, li zoure li. Konpran? Ena kiksoz ki pe war, ena kiksoz ki paret, li pou li enn realite, i vre. Me prezan nou bann carer, zot pa gagn train pou deal ek sa kalite kominikasion. Zot mem, zot pa kone pou dir, be, i pe koumans, i enn komansman dementia, i pe koumans gagn Alzheimer. Alzheimer's. E petet mwa, mo pa devret nerve dan sa moman. Mo pa devret zoure. Me prezan, enn dimoun i pase tann pe zoure andan. Li dir, be sa bann carer, kouma zot travay, ha? Zot pa konn koze. Vre, ena sertin ki petet vre, zot bizin, napa okenn ka dementia, napa okenn ka Alzheimer. Zot ena enn, zot rude. Me selman mo mazine pou dir, ena boukou ka ki koumsa, ki osi nou gagn rapor. E ler nou al fer vizit, nou realize pou dir, be, ena enn sitiasion ki pe deteryore. Ki pe deteryore. Ok? So, mo mazine ki sa bann training, skill kominikasion ki inportan pou nou tou, i ava devlope. E nou a kone pou dir, be, sa klian ki nou pe donn enn servis, ok, i enn imin, e nou bizin pare pou ekoute tou sa ki pe devlope, tou sa ki pe dir, e nou pa reakte par rapor ek sa ki li pe dir. Ki li pe dir, vwala, enn tipe. Bann kestion ankor, bann dimoun tre, tre aktif zordi bomatin, i dir sa bann sesion i vreman exelan. Mo mazine dimoun ki fini vini, i dir, me apart bann sesion ki ede okip bann senior citizen, eski zot pe mazinn azout lor ankor, pe demann ankor, hein, ankor lor bann sesion parey bann ki travay ek bann zanfan dezabilite, tel ki enn zanfan cerebral palsy, bann lexanp ki'nn done, mo mazine enn ki'nn fini vini sa. Yeah. Nou ena bann kolaborasion avek Departman Lafami, avek divizion ki okip bann dimoun ki ena impairment, ki otreman kapab. So, mo mazine sa kolaborasion ava gagn improve, e la nou ava kapab tous sa bann bezwin ki pe gagn mansione la. Yes. Mo pe vinn lor kote laplikasion. Eski ve dir lor kote laplikasion, ena enn stop la, ziska ler zot fini training, oubien i ongoing, malgre zot pe fer training? I kontigne sa, i ongoing sa. I ongoing. I ongoing. Nou pa kapav arete sa, akoz servis home care, ena kantite laspe. Ok? E se sa ki pe arive la. Lontan, i ti zis aplikasion. La, nou pe rant dan kote, nou fer enn seksion pou well-being. Akoz nou war pou dir, i osi rol lazans pou ogmant standar lavi, lasante nou bann dimoun aze, nou bann dimoun ki ena so kalite impairment. So, me aplikasion i kontigne. I kontigne. Ti ena enn sertin difikilte ki nou ti pe rankontre akoz kouma enn nouvo lazans, lontan nou ti pe travay an kolaborasion dan distrik. Be sa bann travay ki ti pe gagn fer par Welfare Benefit Officer dan distrik inn arete, lazans ki pe handle tou bann aplikasion. Aplikasion. Savedir tou dimoun bizin vinn kot zot. But at the same time, bann staff ki ti'nn sorti kot lazans ASP ki'nn transfer avek Home Care, ena ki'nn arete, ena ki'nn war li pa kapav dan seksion, ena ki'nn war pou dir, be, sa pa so field. So, nou'nn rankontre enn sertin difikilte kot nou ti bizin readapte, regagn nouvo staff pou train zot, pou zot kapav fer bann aplikasion. So, me la, mo krwar nou dan enn bon footing dan lesans kot kiksoz pe improve, nou pe bouze, me aplikasion pou kontigne, me pli tar, parey mo'nn dir, ava ena zofisie ki pou inform lor media e dan bann program, bann step pou nou fer aplikasion home care, ki dokiman ou bizin amene, e ki kantite letan pou atann. Bon, petet li enpe long pou atann, par rapor ek bann prosedir ki ti la, ki nou inn bay nou, me nou pe revwar tousala pou fer sir ki enn aplikasion i pran enn semenn e kiksoz i kapav bouz pli bien pou tou nou bann dimoun. Enn tipe pli, roul enn tipe pli vit, nou konsian, nou konsian sa laspe. Misie Augustin, bann dimoun Praslin, i dir, eski, oswa kan ki zot pou vinn lor Praslin pou swa training, please, si i pou dir lor radio, ki fason kominikasion zot pou kone, silvouple? Nou anvizaze tentatively pou vini komansman Zilyet. Me selman, biensir, nou pou kominike ek zot, nou pe met mesaz lor radio, lor televizion, e nou call zot osi tou, nou bann zofisie i call nou bann caregivers, pou inform zot, pou dir nou'nn ariv dan zot distrik, pou zot vinn sa training, dat ek ler. So, nou dir nou bann carers lor Praslin, met zot pare, touzour, ler zot pe esper sa mesaz vini lor radio, oubien zot pe esper nou call. Wi. Vwala, Mary, pou larepons ou kestion. Tre biento, zot pou ariv Praslin, biensir, pou training. Mo mazinn La Digue osi. By the time zot pou mont La Digue, zot pou ariv, vwala, zot pou fer La Digue osi. Biensir, e an mem tan ki nou pe koze, nou pou met bann portre lor televizion pou fer zot vwar enn tipe. Josette, i dir, bonzour, Josette. Oh, li ankor pe tipe. Li ankor pe tipe, Josette. Nou les ou fini tipe, Josette, mo pran lezot kestion. Eski agency ena plan pou elev saler pou vinn pli konpetitif pou caregivers, ki a fer ki zot a gagn bann zenn ki sorti kot lekol NIHSS pou interese dan sa metie? Aktielman, nou pa ankor ariv sa staz pou metie, pou lanplwa. Ok? Wi, nou anvi moderniz, nou anvi profesionaliz servis, but i pou arive, i pou arive sa linstans, parey mo pe dir ou, dan linstitision kot ki nou, sa kolaborasion avek Departman Lafami, kot nou war pou dir, be, la nou bizin bann dimoun pou al travay dan landrwa spesifik. Why not ki nou vinn avek enn package ki sa bann, petet zot bizin travay aswar, petet zot bizin travay the whole day. Then, i ava ena sertin desizion ki gagn pran pou gete. But as it is, i enn servis ki nou pe done baze lor enn kontra ant bann resipian avek bann caregivers. So, i limite avek sa pou lemoman. Mo pou esey, vwala, larepons pou kestion, selman an mem tan, vwala, nou pe met enpe portre lor televizion, bann training ki'nn deza gagn fer. Mo pe esey mo mie pou mo lir zot tou zot bann kestion. Mo pou be spesifik akoz nou pe koz lor training. Biensir, sa enn li dir, bonzour, mo dakor avek Misie Kale. Se sa problem. Vre, i ena labi dan carer, me travay carer pa fasil parfwa, misie. Akoz lazans pa fer enn one day session pou dimoun ki ena dimoun aze e ki pa carer, me ki interese pou atenn. En bon sizesion, nou ava pran sa pou gete de tout fason. On board. Zot a met ater. Wi, pou gagn diskite. Vwala. Noted, point noted. Mo de invite dir point noted, zot pou met on board. Biensir, ena li dir, Carol, ankor enn ti kestion pou Misie Kale. Demann li akoz carer pa gagn peye si zot pa oule pran konze. Akoz enn ler sa bann vie dimoun pa oule enn lot ranplas zot carer. Vre, vre, mo experyans sa, sa bout. Dimoun ki abitie ek caregiver, li pa oule enn lot dimoun vinn ranplas li, li pou tou sort leskiz ki ena. Sa enn kestion, li adres ankor lor Misie Kale. Wi. Enn sitiasion ki nou bizin adrese akoz ler ou pe get li dan enn kontex, ou war li fasil. Me ler ou pran 3400 dimoun, ou met ansam, met ansam, li vinn enn kou. E dan nou bidze ki nou gagne, nou bizin gete ki manier nou pou fer sa. But i ena sertin refleksion ki pe gagn fer dan sa direksion, and petet pli tar nou ava devwale ki staz nou'nn arive, me nou konsian, nou konsian dan sa sitiasion ki bizin gagn adrese. Gagn adrese, vwala larepons pou kestion, bann kestion, bann kontribision. Vwala, misie e madam la ki nou zwenn mwa, zot kapav adrese, zot kapav diskite, e tou bann kestion gagn adrese boner, misie, madam, mamzel, ozordi bomatin, nou pe koz bann training ki pe gagn fer dan tou distrik, anefe. Tou distrik. Ki distrik, anefe, inn fini komanse, inn deza kouver kat distrik. Pe ariv kot ou, pa trakase, alor nou pe dir enpe detay bann kiksoz akoz ki ou pou bizin vinn swa sa training. Mo pou pran bann kestion ankor. Compliments, boukou compliments ki pe vini. Mersi pou sa bann bon ide. You never know until you put on the shoe. Yeah. Ou pa sa struggle, me ziska ler ou gagn enn vie manm de lafami, much appreciated. Sa, i vreman enn konpliman ki sorti kot nou bann viewers. Bonzour Carol, demann misie CEO si Cormeilai Li vre ki misie inn arete travay ek madam akoz enn garson inn fer li aret travay avek son, la, li still pe fer sa louvraz ki enn son fi pa pe fer, e sa madam li oule zis son garson. Enn tipe komosion dan sa text. Vwala, enn tipe, mo pa tro kone si zot inn konpran. Nou ena sa bann sitiasion kot dan fami, bann ki pe donn swin, me selman as much as possible, nou krwar pou dir, dan nou kiltir pou nou, enn fi, li pli kapav okip so mama. Me ena de ka kot nou fer eksepsion, par kont, kot sa madam, mo'nn deza dir sa enn fwa dan program, kot sa dimoun li kapav donn li son swin limem, then, petet bizin pou netwaye, pou lev li, met li dan son wheelchair, dan enn sofa, bouz avek li, al kot dokter avek, enn garson li kapav fer, why not? Me case to case basis, on a case to case basis, nou evalie, nou gete, apre nou donn permision. Me pa toultan. Ena garson ki fer sa tre bien, hein. Wi, zot fer li dan fason 100%, hein. Parey enn fi, madam ti pou fer, hein. Sa wi, hein. True. Tre, tre bien. Lezot bann kestion, biensir, mo kone zot inn war misie CEO la, bann kestion divers i vini, me selman mo sey gete si zot kapav akomod sa enn. Li dir, "Bonjour à tous, nou bizin konpran ki louvraz sa bann carers, li pa touletan fasil e training i devret vinn mandatwar. Fami pli pros bann pasian i devret gagn aprose pou relieve zot zour pou zot al training, zot sesion ki gagn fer." Samem ki nou'nn dir pli boner, Carol, nou osi lans lapel avek manm fami pou zot ed sa caregiver pou li kapav absante. Li pa pe absant travay, me li pe sorti pou li kapav vinn son training. So, nou demann sa kooperasion manm lafami, akoz nou anonse at least enn semenn davans pou ki tou dimoun kapav organiz li. Ou vwar? So, bann carers osi exprime ki, bann caregivers zot exprime ki zot pa kapav sorti akoz zot pa gagn sa relev. Vwala, lafami pa ede. So, nou demann tou dimoun pou koopere. Si nou anvi vwar sanzman dan servis ki bann caregivers pe done, ena enn kontribision ki tou dimoun i bizin fer pou kapav vwar sa sanzman, ou vwar. So, ankor enn fwa, nou lans sa lapel avek bann manm fami pou ede an rapor avek sa. Si i mandatwar, why not? Wi. Ki zot pa kapav donn release. Me ena fami ki fer sa tre bien, Carol, hein. Ena fami ki vini, ki step in pou ki sa caregiver i kapav vinn son training. I kapav vinn son training, wi. Nou gagn boukou lexperyans sa. Mem pou konze osi. Ena fami ki fer sa bien. Zot pran zot, bann ki pe travay, zot pran zot konze pou okip resipian. E sa carer, i gagn sans ale. Pran son konze. Me selman dan bann nouvo lide, inovasion ki nou pe vinn avek, nou minister, Minis Zialor avek son lekip, nou pe diskit lor enn proze ki Departman Lafami anvi fer avan lane fini. E mo krwar sa, si nou kapav gagn plizier, i pou ede dan sa zafer konze. Dan lesans kot nou ena bann respite care. Nou pe sey vinn avek lide pou nou ena enn proze pilot, kot ou kapav vini, ou vinn amenn sa dimoun pou sertin letan, enn zourne, enn wikenn, ouswa enn semenn, ouswa de semenn. Ena bann modalite ki an plas pou kapav kit sa, oubien ou paran. Ou paran. And then pli tar, sa dimoun i gagn relieve, apre ou vini, ou pran li, ou retourn kot lakour. Enn respite care pou bann elderly. So, ena enn gran bezwin pou sa. Enn daycare, mem enn daycare, akoz ki nou anvi fer kouma lazans, nou anvi revolisionn lide home care, akoz nou bizin get tou sa posibilite, tou sa fason fer pou nou vinn donn swin nou bann dimoun aze, instead of zis enn dimoun pou enn lakour, enn dimoun pou enn fami. Ek enn aging population ki pe devlope, nou pa kapav fer krwar nou lekor ki gouvernman pou toultan kapav donn enn carer, enn dimoun ki'nn ariv dan enn staz son lavi, ki bizin home care, ki bizin swin. So, nou bizin koumans la koumela, ena sa stratezi, vinn avek bann nouvo lide, e mem nou le partner plis avek gouvernman lokal, ena bann diskision ki nou le al antame, pou retourn sa bann program ki ti ena pou bann seniors. Akoz kit dimoun an mouvman, an mouvman, pou tir zot kot lakour, li inportan sa, wi. Donk, dimoun ti dir sa, li politik, be ler ou get li dan realite, was it? Yes, sa letan ki ti pe gagn fer, but inn prouve, inn prouve. Lontan nou bann dimoun senior, zot ti bouze, zot ti deplase, zot ti rankontre. E tousala, i kontribie dan sa well-being ki nou pe koz lor la. Ki sa well-being, li pa pou vinn enn presion pou Minister Lasante, pou klinik e pou lazans Home Care. Koumsi swin nou bann dimoun, li enn kiksoz ki nou bizin met lame ansam e devlop program e fer gete dan ki fason nou kapav amenn sa diferans. Enn kestion interesan la, li dir, note, mwa, sa li dir, li pa enn carer, me selman inn atenn sa training pou deal avek bann pasian Alzheimer's. Mo ti dir ki bann carer, i merit gagn sa bann training, i vreman ede pou bien konpran sitiasion e ena serten konesans ki i pou fer. So, pa ezite bann carer pou zot, zot pa pou regrete pou vinn sa bann training. Vwala enn dimoun ki pa enn caregiver non pli, me selman inn vinn sa training ki benefisie li akoz li pe travay avek bann pasian Alzheimer's. Alor, bann caregivers la bomatin ki lazans pankor ariv dan zot distrik, ki pe arive tre biento, silvouple, konsidere pou zot al sa bann training. Jason, li dir, lefe lapey carer i ba akoz zot gagn peye tar. Shanti dir, "Good morning, Carol and the rest." The rest, the CEO. And Miss Gustin dir, "I'm having some disability and my husband was a caregiver. Now he have been stopped as he get pension. Why not give a chance for him as he is healthy?" Zot inn konpran sa? I depan ki laz. Ki laz li ena? Ki laz sa misie li ena. Li ena. Me li kapav toultan kontakte nou e nou a war. Pou si li ena so batel ki serti so assessment medikal ki gagn fer, then why not? Mo krwar li kapav. Enn zafer ki dimoun inn text, li dir saler i tar, pe demande akoz saler i tar. Non, lontan saler ti tar, ti pli tar. Depi lazans inn forme, la ozordi, bann carer pe gagn peye. Ozordi la, le 27? Yes. Pou le dimans? Yes. Yes. Le 27 pe gagn peye. So, i pa tar. Nou'nn fer enn zefor, nou'nn fer enn zefor avek bann meeting ki nou'nn fer dan bann distrik, nou'nn pran sa an konsiderasion e mo kontan Minister Trezor inn aksepte nou demann. Li ena enn fason kot, mo pe dir ou la, ozordi le 27, mo, petet ena boukou dimoun pankor gagn peye. Li ena tar. Nou bann carer pa gagn peye. Bon, bon, gagn peye. So, this is it. Sa enn kiksoz ki deza pe gagn adrese. Li deza pe gagn adrese pou larepons ou kestion. Mo pou terminn avek sa enn kestion. Nou bizin konpran ki sa louvraz bann caregivers, li pa touletan fasil. E mo krwar mo'nn fini demande sa enn kestion. Wi, lapey carer ki tar la, inn fini konfirme la, ozordi la, bann caregivers pe gagn peye, ti leka lontan, me la, li nepli leka prezan. Vwala, bann kestion, mo krwar mo'nn fini demann tou. Nou ti pe koz spesifik selman ozordi lor training, pa PM Tigit, me selman, mo krwar li ti inportan akoz CEO ti la. Biensir, mo pou donn zot dernie laparol, mo a koumans avek Miss Augustin, apre mo a terminn ek CEO. Wi, Carol, li ti enn plezir pou nou la pou explike nou bann sesion formasion ki nou pe ofer avek nou bann caregivers. E ankor enn fwa, parey nou dir de trwa fwa, nou pe lans sa lapel avek nou bann caregivers pou vini, zot mem zot pou vwar sa ladiferans ki sa pou fer dan sa servis ki zot pe donnen. So, vinn sa bann sesion, li pou ena skills, konpetans ki zot pou gagne. Soley i kriye pou zot distrik, pa ezite pou reponn sa lapel. Vwala, Miss Augustin dir, vinn zot training pou bann ki pankor ariv kot zot. Si ou'nn mank sa kat distrik, veye letan inn santral, ou kapav ale. CEO, last word for you. Mwa, mo pou remersie bann ki pe partisipe dan nou bann home caregivers ki pe partisipe dan bann training e konpran enn kiksoz ki ase demanding. Nou bizin ekout zot, nou bizin organiz nou. Lazans pe reprezant zot, lazans anvi defann zot. So, nou bizin koze, nou bizin met nou ansam. Se ler nou kapav met linformasion ansam ki nou kapav convince lotorite pli devan. Petet la ena enn diferans ki nou bizin fer. Petet la ena enn improvement ki nou devret fer. So, this is why sa bann sesion koumsa i inportan, e i inportan nou kit sa dialog toultan, ok? Nou fer sir ki nou progrese dan travay ki nou pe fer. So, mersi pou zot servis toulezour ki zot pe donnen. Nou konsian boukou realite ki zot pe fer fas avek. La, mwa, mo le reasir zot, nou avek zot e nou pou kontigne reste avek zot pou, dan sa journey ansam, pou pou nou kapav ena enn pli bon satisfaksion ek nou travay, nou servis. Mersi. Mersi boukou, CEO. Mersi, Madam Augustin. Vwala, lor televizion, sa bann training ki pe gagn fer, biensir, veye letan li ariv dan ou distrik, bien organiz ou, bien koz ek dimoun ki ou kapav atenn ou sesion. Nou dir li obligatwar, it's a must that you attend your session. Nou koz lizie, nou koz enn ta topik ki'nn gagn nome la bomatin. Alor, zis al zot training. Ti enn plezir pou mwa zwenn zot ozordi matin, pou zot donn tou sa bann detay regarding training ki zot pe fer. Be, mo kone ena bonpe travay dan zot latab, me selman, bon kouraz, anmemtan, bonn sans. Thank you, Carol. E pas enn bonn zourne ozordi. Ou osi parey. E osi, SBC osi, zot osi, ek tou lekip. Mersi boukou. Kontign zot bon travay pou sansibilize, pou amenn awareness pou nou popilasion, nou kapav fer enn diferans, nou tou ansam. Touzour enn plezir kot i konsern sansibilizasion, biensir, public awareness, nou la pou fer sa. Alor, Sesel, sa ti nou topik konversasion pou la bomatin.